muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleang ulihna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai limpahan rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna. Sehingga ya alhamdulillah, di kesempatan siq mulia niki, mauq ite untuk kesekian kali, mauq ite pada malik tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis niki guna untuk tepada bermuzakarah. Salawat salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah, dari para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tentuna puji syukur kirana terus tepada uleang ulihna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna atas segala limpahan karunia nikmat-nikmat. Ya, alhamdulillah, dengan karunia nikmat-nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino, sehingga leq saat niki mauq ite pada malik jalanang, mauq ite pada malik pelaksanayang salah sopoq atau salah satu kewajiban siq araq leq dalem agama. Di sino kewajiban untuk tepada nuntutang diriq ilmu. Ya, tentuna sine ndeqne lepas dengan segala karunia nikmat-nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino. Terutama gati, alhamdulillah, mudah-mudahan ite sine termasuk dengan siq tao manfaatang, dengan siq tao gunayang nikmat siq due manusia, kata Nabi. Siq kebanyakan manusia girang ngelaliang. Di sino terutama nikmat sehat kance nikmat luang waktu. Jadi sehat penting deh. Ite pada manfaatang terus ya sebaik-baikna. Tegunayang ya leq sesuatu siq bermanfaat. Karena apa? Ngena Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, asy-sihhatu wal faragh." Ni'matani, araq due nikmat, Nabi. Maghbunun fihima katsirun minan nas, leq mbe keluean, leq mbe sino kebanyakan dengan manusia sino girang ngelaliang, jarang tao syukurin ya. Nikmat apa siq due sino? Asy-sihhatu wal faragh. Asy-sihhah ya sino nikmat sehat kance nikmat luang waktu. Jadi mumpung masih ndeq neman dateng sakit nuh, manfaatang, pergunayang ya terus dengan sebaik-baiknya sehat siq masih sadiq nite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq ndeq neman sibukang ite, manfaatang selalu luang waktu, setiap kesempatan dengan napas. Setiap kesempatan leq dunia sino, manfaatang itu terus untuk kebaikan-kebaikan, sesuatu siq bermanfaat, karena eraq ndeq urung ndeq. Nah, dengan nikmat-nikmat sino, lapuqne eraq ite tanggung jawabang leq hadapan Deside Allah, laguq siq paling julu. Siq paling julu, julu tetanggung jawabang leq masalah nikmat eraq leq hadapan Deside Allah, ya sino tentang nikmat sehat. Sehat eraq julu teketuan Deside Allah. Dengan selapuq nikmat-nikmat. Lain mun selapuq amal perbuatan jarene solat sembahyang julu. Laguq mun nikmat-nikmat sino, siq pertame eraq gen tanyain, siq pertame kali sino adalah nikmat sehat. Manfaatang te, gunayang te untuk apa sehat te? Sesuai ke dengan kemeleq Deside Allah atau ndeq? Tao kite syukurin atau ndeq? Ini eraq wajib hadapan Deside Allah. Kumbeq nampoq ia pertame yang tetanggung jawabang eraq masalah nikmat, nikmat sehat sino. Karena ia nikmat sehat sino, nikmat siq paling sering terimaq te selame idup te pade leq dunie. Pada perhatian deh, sakit kita setahun 2 tahun, laguq puluhan tahun sehat no saq Deside Allah. Lueqan doang sehat. Nyampe oleh karena sino pergunayang doang ya. Nah, ndaq sabe ya sia-sia kesehatan tu isi sesuatu siq bermanfaat, terutama siq bau nguntungang kita untuk akhirat dah. Ya mare sine ya alhamdulillah deh. Mudah-mudahan kita sino selapuq termasuk abdun syukur, hamba-hamba siq pandai berterima kasih, hamba-hamba siq pandai bersyukur tipaq Deside Allah, terutama leq nikmat sehat siq masih tadi ni Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur dulu sebelum kita bersabar deh. Karena sabar sino perkara berat, ya pangkat kenabian sih. Karena kebanyakan kita cuma tahu syukur doang dulu. Laguq jarang dengan tahu sabar. Yang punya syukur, syukur, syukur dong sebutnya Deside Allah. Ini siq paling ringan bau tepade gawe. Maka pergunayang doang sesuatu siq bermanfaat mare sine, gunayang ya untuk keuntungan akhirat. Nah, oleh karena sino araq majelis-majelis ilmu, ndaq ndeq tehadiri mun araq kesempatan, araq sehat. Nah, lueq kebaikan-kebaikan mauq ndeq kumbeqne, karena nuntut ilmu sino, leq samping ya sino kewajiban, ya sino perbuatan mulia, ya pegawean siq utama leq dalam agama. Nah, karena siq tepade pete yang punya perjalanan dengan lalo nuntut ilmu, mare siq bahas te pertemuan siq liwat. Dengan siq lalo nuntut ilmu sino, ia berjalan leq kemuliaan karena tersebut ia fi sabilillah. Bahkan dengan cara tepade nuntut ilmu, nah, dengan cara tepade nuntut ilmu sino, ia ndah gin mempermudah, gin terus mudaang langkah te, gin terus mudaang jalan te menuju surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mun nyebut keutamaan ya lueq, keutamaan nuntut ilmu. Pun ia paling utama karena ia lebih utama dengan ibadah-ibadah nawafil. Ia lebih utama dengan ibadah-ibadah siq sunat, baik ia salat sunat maupun puasa sunat, lebih utamayan daripada nuntut ilmu. Yang pun sebut di leq sopoq asar perkataan sahabat arane Abdullah bin Abbas leq dalam riwayat Ad-Dailami. Beliau mengatakan, "Talabul ilmi sa'ah. Talabul ilmi sa'ah khairun min qiyami lailatin." Mare basante nuntut ilmu enggak sejam. Itu kan biasa sejam nuntut ilmu deh. Yang pun talabul ilmi sa'ah, nuntut ilmu sejam sino khairum min qiyami lailatin. Jauh lebih bagus daripada tenggawe salat sunat semalam penuh. Dengan jeraq Isya sampai datang waktu subuh sembahyang sunat. Wah, ngidupang malam masih lebih bagusan, lebih utamayan, lebih afdolan tenuntut ilmu enggak sejam. Wa man talabul ilmi yauman, terus nuntut ilmu sejelo, belajar ilmu sejelo doang, khairu min siyami salasati ashur. Ino jauh lebih bagus daripada tenggawe puasa sunat 3 bulan penuh. Berturut-turut 3 bulan tenggawe puasa sunat bagus, laguq lebih bagusan, lebih utamayan tenuntut ilmu sejelo. Tenuntut ilmu enggak sejam sino jauh lebih beleq keutamaan, jauh lebih berfadilah daripada tenggawe salat sunnah semalam penuh. Laguq ndaq kin tegawe palangkah sempurnane malik deh. Leq malamne puasa, salat sunat doang. Leq kenjelone puasa sunnah. Terus patah nuntut ilmu paling sempurna. Laguq yang tebandingan leq antara si dua. Ini kemuliaan dengan nuntut ilmu. Yang pun dengan nuntut ilmu sino dengan cara tepada hadir leq majelis ilmu untuk tepada nuntut ilmu ndah ya cara angkat baginda Nabi, cara akhir Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala terus mudaang langkah ta, mudaang jalan ta menuju nikmat surgana Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana mara hadis si sering tepada dengar, si sering teulang-ulang, sino hadis dengan sahabat Abu Hurairah, riwayat Muslim. Apa ngena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma." Barang siapa menempuh suatu jalan, sai-sai nempuh sopoq langan, sai-sai menjalanin sopoq jalan untuk nenuntut ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Niscaya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gin mudaang jalanne menuju surga. Enggak pilihan leq ite. Ndaqne surgene cuman jari hayalan doang, berharap doang surga. Laguq ndeq tepete jalan, ndeq tepete ngumbe caran te kene mudaq jalan te tipaq surga. Jadi petunjuk badaqne isiq Baginda Nabi, caran te kene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mudaang jalan te menuju surga sino, enggaq-enggaqne caran te tegemar-gemar, tegirang-girang pade nuntut ilmu. Tegeger-geger doang hadirin majelis-majelis ilmu sino. Dengan cara sino berarti gin nguntungang ite. Karena gin terus Deside Allah gin mudaang jalan te tipaq surga no. Ya kumbe nampoq nengeno karena ilmu sino sendiri. Kan pernah nuntut ilmu, belajar ilmu, berarti siq te pade pete, siq te meleang ilmu. Yang punya ilmu sino pade mare nikmat kasbi. Dia kena nikmat kasbi sino, si harus teendeng, harus teikhtiarang, teusahayang. Baru ampun sade ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndeq naraq ite tiba-tiba berilmu. Tiba-tiba tao tanpa araq proses, tanpa araq nuntut. Tentune karena wah tenuntut, wah tebelajar, ampun sade ite ilmu siq Deside Allah. Mane cukup te berdoa-doa doang, menang sade kaji ilmu, ya Allah, langsung berilmu ite. Berarti naraq akan dengan jahil. Ndeq naraq kewajiban nuntut ilmu. Kalau dalam agama ite sino, siq teperduang, siq tewajibang atas ite sino nuntut ilmu. Tao ite ilmu atau ndeq sino hak neneq wah. Hak Deside Allah, siq sine kehendakin kebaikan. Yang pokoknya Baginda Nabi bersabda, "May yuridillahu bihi khairun yufaqihu fiddin." Jadi sai-sai tekehendakin kebaikan siq Deside Allah, maka tesade ia paham leq agama. Tesade ia ilmu. Nah, maka yang punya jalan kemuliaan adalah ilmu. Yang punya jalan surga sino ilmu. Yang punya dengan siq nuntut dia mulia, perjalanan mulia, muna mau ilmu gin ngangkat derajat kemuliaan. Siq gin nyampeang ia tipaq tempat yang mulia. Ya sino surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang po apa ngena sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an badaq ite. Apa ngena beliau mengatakan, "Likulli syai'in tariqa wa tariqal jannatil ilm." Jadi tiap-tiap sesuatu sino araq jalan. Sebab mun nyebut suatu tempat pasti araq langan kebeketu. Mungkin dengan lain pertama bingung ya Segeranak sebutkan misal. Macam dia kelengan teketu. Tentuna pun tao ayaran Segeranak pasti araq jalan teketu. Nah, pada akhirnya ketaitan deh, duit dengan lalu ketu. Apapun ya tempat sino pasti araq jalan. Yang pun sahabat Umar bin Khattab ngenang, "Likulli syai'in tariqah." Tiap-tiap sesuatu araq jalannya, wa tariqul jannatil ilmu, dan jalan menuju surga sino harus dengan ilmu. Nah, jadi mun temele naoq jalan tipaq surga, mudaang jalan tipaq surga harus dengan ilmu. Ilmu sino ya jalan tipaq surga. Yang pun asaran ilmu sino, ya sino nurun fil qalb. Al ilmu nurun fil qalb. Jadi ilmu sino penerang. Ilmu sino lampu dila. Ilmu sino cahya atau nur si araq leq dalem atin. Jadi munah pedas ya, munah benar atin ta, maka pedas jalan, pedas ya mbe si bedeng, mbe si putih, pedas ya mbe jalan si lombok, mbe jalan si bengkok. Ini tentunya karena apa? Karena ilmu. Yang punya ilmu sino, ya si miaq ite jari dengan benar-benar beriman. Ilmu sino si miaq ite jari dengan benar-benar bertakwa. Ilmu sino yang melahirkan amal. Ilmu sino si pembenaran atau pengena amal-amal si te pade gawe. Beramal tanpa ilmu gina luwean side. Yang pernah ilmu sini melahirkan amal. Nah, sedangkan iman, takwa, kanca amal sino, ya sino jalan tipaq surga no. Jadi mun araq nanya ite ngetuan ite, be jalan te tipaq surga? Jawab ya, jalan te menuju surga sino telu. Siq pertama harus tengadu iman, siq kedua nah harus tengadu takwa, siq ketelu nah harus tengadu amal. Di iman, takwa, kanca amal sino, ya sino jalan tipaq surga. Jadi ndeqne cukup cuman pokokne iman takwa, sang rugi telaun. Tanpa araq amal. Mun tenyukupang cuman iman takwa doang, ibarat mere dengan bedagang. Bedagang side, bebait side modal, modalne barangne 10.000. Lalu anang peken aiq mel, jual side ya malak 10.000. Untung atau rugi te? Modalne 10, jual te 10. Rugi atau untung? Ya, pada zohirne papuq, ya kan? Uleq-uleqan modal. Laguq pada hakikatne rugi te. Apalagi misalnya bagian nyeke bejualan nang aiq mel, kangkongne siu modalne, jual te siu malak leq peken aiq mel. Ya uleq-uleqan kes uleq modalku. Berarti ndeq tao bedagang, bawah bedagang. Deh. Cara dengan bedagang no harus ne untung. Ndeq naraq batesan pire batin te no. Laguq mun tengikut cara Rasulullah, barang siq sue kaduan. Misalnya pakaian, misalnya kan sue kaduanne agak beleqan, sine bit untung nah benten. Laguq mun barang siq bilang jelo pakaianne mere beras, misal sebie, sie, kemisal bilang jelo kaduanne, atau rong Aceh, karanne kan dia nebus sue luas, gitu. Sekediq sine bit beti nah benten karena kebutuhan. Laguq goyo ne kemahal ne deh. Kerong Aceh sebie lah luar biasa mahal ne. Laguq mungkin karena alam, dia jarang hidup, ya kan? Laguq apakah beleq batine salah? Ndeq. Pire-pire batin te penting dengan siq ceket bedagang sino harus ne untung. Mun ndeq te untung, wawah bedagang. Berarti ndeq tao, ndeq ne bidang. Nah, itu pekerjaan lain. Laguq misalne sekene modalne, sekene siq tenjual, ya. Pada zohirne kan ndeq terugi, ndeq teuntung. Laguq pada hakikatne rugi, telupaq itu. Ongkos ojek no pire begitu anak peken no kan. Ndeq tengojek semamaq te, waktu semamaq te telang sang untuk nganter itu mah. Pada hakikatne cilake rugi. Nah, ngenolah perkara akhirat no. Ndeqne cukup modal iman, modal gawe siq wajib-wajib tanpa siq sunat. Kan cukup tenggawe wajib takwa wah itu. I'mal bi faraidillah takun atqan nas nabin. Gawe julu perkara siq perdu-perdu, maka wah jari dengan bertakwa side leq antara manusia sino kat nabin. Ya takwa wah itu. Laguq modal-modal no, kayak pernah takwa no keharusan. Nguleang modal julu. Fitrah te kadang untuk ibadah. Laguq kari temete bekal perjalanan. Takwa no wah surga. Iman no wah surga. Laguq amal sino bekal leq perjalanan menuju surga no. Yang pun manfaatan, ndaq sia-siayang dengan usul, usul bahasa hakikatne dengan siq mele sampai kepada Allah sino. Ndeq ne bedayang siq nenjaga ya, siq perdu kanca siq wajib. Siq perdu bagus siq nenjaga ya. Cuman terjaga siq perdu, ndeq nelaliang siq sunat. Yang pun para salafus saleh, para ulama salaf sino, yen ne ketinggalan doang salat sunnah rawatib, misalnya qobliyah zuhur, misalnya bersedih hati, ya berduka, ya selama telu jelo ne sedih. Nah, aku menita ngumbe deh, ndeq terawatib, ya aman-aman doang idap. Merasa wah gawe wajib selesai, sunat no jadi keuntungan. Dia pun amal. Lebih-lebih kita sini dengan perjalanan siq singkat menuju perjalanan yang panjang. Perjalanan siq terbatas menuju perjalanan siq ndeq naraq batas. Nah, ya sino negeri akhirat, maka yang butuhang bekal yang sangat banyak. Nah, kali saat te pade nyepang bekal, ndaq te merasa puas terus, te merasa fakir doang. Masih kurang doang ni perkara akhirat, laun ni perkara dunia, syukurin ape siq araq julu. Laguq mun perkara akhirat tetep rakus. Perasa diriq te kurang, nah, tuah cukup. Ino untuk perkara akhirat, merasa nuntut ilmu sino, te merasa fakir, yang po te istiqomah terus nuntut ilmu. Yang po Nabi te ngenang nuntut ilmu sino, minal mahdi ilal lahad. Lengan te masih kodeq, sampai jemaq tuah leq bawaq jepun no. Sampai tuah leq lubang lahat, selesai. Berarti nuntut ilmu sino seumur hidup. Nah, yang oleh karena sino, maka jalan tipaq surga sino kat para ulama sempurnana harus telu. Iman, takwa, kanca amal. Innal ladzina amanu wa amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Nah, dengan-dengan si beriman, kanca dengan-dengan si beramal soleh sino, ye eraq gin warisin surga Firdaus. Al jannatu uiddat lil muttaqin, surga sino cuman tepersiapang, cuman tesiapang untuk dengan-dengan si bertakwa. Ini dalil. Dalilnya iman, takwa, kanca amal sino. Ye jalan menuju surga. Laguq ngumbe ya iman si mbe sino? Syarat tipaq surga, takwa si ngumbe, amal si ngumbe? Jadi syarat iman tipaq surga sino dengan mudah menuju surga, syaratnya iman sino harusnya kuat. Harus iman yang kuat. Syarat takwa dengan mudah menuju surga sino, syaratnya takwa sino harusnya menetap. Amal syaratnya tipaq surga sino, syaratnya amal sino, syaratnya harusnya banyak, harusnya lueq. Jadi iman yang kuat, takwa yang menetap, amal yang banyak. Ino ye jalan menuju surgana Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya iman. Iman sini kan syaratnya tipaq surga sino harus kuat. Laguq ne araq juluq iman no. Ne iti juluq iman no. Karena iman sino, ye syarat mutlak. Ye syarat si wajib araq juluq. Ampoq tebau tame tipaq surgana Deside Allah. Yang po apa ngena baginda Nabi bersabda, "La tadkhulul jannata hatta tu'min." Ndeq degin pada tame surga, kat Nabi tengah no itu. Ndeq degin pada tame surga sehingga side pada beriman juluq. Berarti si harus araq iman no juluq. Karena iman no berarti perkara ate no juluq. Harus naraq iman. Laguq iman si mbe? Iman si kuat. Ye kumbe ne iman sino harus ne kuat. Karena jalan tipaq surga sino ye mudah, laguq ye sulit. Ye sulit, laguq ye mudah. Teparan ye mudah ye, teparan ye sulit ye. Karena perjalanannya ye lolat, ye sangat licin. Mun ndeq te pada hati-hati, kebanyakan kita bueq tergelincir, bueq kepleset. Ino jalan tipaq surga. Ye kumbe ne pun harus ne kuat, karena iman te sino ndeq ne pada mare imanne para nabi rasul. Karena iman te sino ndeq ne pada mare imanne para malaikat. Karena mun iman para nabi rasul sino, aran imanne sino iman maksum. Mun iman leq para malaikat sino aran imanne iman mauquf. Mun iman leq ite sino, lebih-lebih ite sini masih leq tingkatan umat dakwah, ndeq teman umat ijabah atau insanul kamil, mara bahasa nu. Ite masih leq gairul kamil, nengke syariat jemaah hakikat, kan ndeq nem tebeng nguasain si empat nu. Berarti te masih umat dakwah, butuh te saling ingetang masih. Maka iman te sino aranne iman matbu. Oh, berarti iman leq para nabi rasul aranne iman maksum, leq para malaikat sino aranne iman mauquf, leq ite sino aranne iman matbu. Apa aran iman maksum? Iman si terjaga. Iman si terpelihara. Yang pun para nabi rasul sino semakin bertambah umurne, semakin bertambah waktune, semakin bertambah kuat imanne. Terus ndeq nuah turun, tetep doang ndeq nuah. Terus meningkat imanne para nabi rasul sino. Laguq mun iman para malaikat sino aranne iman mauquf. Ye netep iman, Ya kumbe napa nama netep karena ndaraq ganggu ya. Karena mun para malaikat sino cuman tesadeq akal sida-sida Allah, ndeq nesadeq ya hawa nafsu. Yang pun ndeq nenina, ndeq nemama, laguq kat ulama dengan perkataan dengan Al-Quran sino, kemungkinan lebih besar ulama ngenang mama malaikat no. Nah, intinya laguq ndeq naraq nafsu. Sehingga ndeq naraq ganggu ya, maka ndeq naraq ya turun tayak imanna. Maka iman malaikat no anak iman mauquf ya menetap. Dengan awal teciptaan malaikat nu sampai yaumil kiamah tetep iman. Sehingga yang teperintah ya sujud nengke sida-sida Allah, langsung malaikat nu sujud. Ndeq negin uras dengan sujudna, mun ndeq neman teperintah sida-sida Allah uras. Laguq mun ite ngumbe deh, ite doang mun tejari makmum, imam ne ngoneqne sujud, ite masih teman sujud pekeh ite. Maka salib te ndah imam. Nah, ngono lah gambaran ite karena hawa nafsu. Karena araq ganggu ite hawa nafsu. Nah, mun para malaikat ndaraq ganggu ya para araq iman, iman mauquf. Laguq mun iman leq ite sino aranne iman matbuk. Peran matbuk, bahasa bagainya kena ya jongjitan. Nah, ia ndeq netep, ia berubah-ubah. Kadang-kadang nengke ne kuat, bareh melemah. Kadang-kadang nengke ne taek, bareh turun nih. Apa biasa nyebabang iman tegerang turun taek? Apa biasa nyebabang ya? Selapuq ten apa biasa nyebabang iman tegerang turun taek ini tetep? Karena keadaan hidup leq dunia. Ya, kira keadaan kadun hidup leq dunia, enggak dua. Apa sino? No, susah kance seneng. Selapuq te wajib tendait susah. Selapuq te wajib tendait seneng. Laguq siq dua sine ndeq ne mele bedait. Ndeq wah mele bareng. Ketika dateng seneng no, beh, kadang ne jadi matek susah no. Laguq ketika dateng susah no, ilang te senang. Laguq wajib tedait deh. Ndeq naraq manusia ndeq wah seneng, mustahil deh. Ndeq naraq manusia ndeq wah susah. Laguq ndeq ne kanggo bebarengan dateng dedua. Nah, yang puna dua keadaan sini, ya biasa miaq iman te turun taek. Apa miaq biasa miaq te susah seneng? Apa biasa miaq te susah seneng? Jarang ite nyusahang akhirat no deh. Nah, bersusah untuk akhirat no jarang. Kebanyakan ite susah te dateng, seneng te dateng karena dunia doang. Kebanyakan waraq sudah ngandah nyusahang akhirat. Nah, kan jarang ite mikirang ya, ngumbe ke nasibku jemaq leq alam barzah, ngumbe ke nasibku jemaq leq padang mahsyar, ngumbe nasibku jemaq leq tete siratal mustaqim. Ndaraq ite mikir, siq pikirang te, pepe kikukaken jemaq. Ndeq naraq pegaweanku ape, ndeq kelangku meteng rezeki anak jaringku. Dunia sino deh, ingat selapuq te takaran rezekinte wah mence-mence. Jadi kanggo ne ilang pegaweante, laguq rezeki no ndeq kanggo telang. Karena mun telang rezeki no bebilin te dunia ni. Selesai wah. Bueq rezeki, karena rezeki sino lebih becatan ya, lebih jelapan ya datengin ite daripada ajal. Karena wah jeraq datengin te rezeki, baruq ne dateng ajal. Laguq selama masih rezeki te, jauq masih ajal. Jauq maut masih. Jadi apa te khawatirang laguq wah sifat te menjadi manusia deh. Ite tergesa-gesa mulai wah sifat te wah selapuq. Intina, ini girang miaq ite susah seneng. Iya akibatne, iya girang miaq iman te turun taek. Belengan teman tu ya, kita semangat te ibadah. Ketika ne dateng seneng meno lah. Ndeq neman azan, wah, nunggu waktu ite. Ndeq man mule ngaji, ite nomor sekeq dateng. Laguq jemaq ketika dateng susah, no lah. Berat, tidak pawak, no kutu ketik. Dengan no, kebanyakan. Laguq araq ne dengan ketika saking senengne, lali ie nginget neneq. Jemaqne susah, baru ne inget neneq. Laguq kebanyakan susah no girang yaq miaq berat awak no lalo ibadah. Berarti saat no gedaq awak lalo ibadah, tande imante ie menurun, ie melemah. Giat awak no ibadah, tandene imante semakin naik, ie semakin kuat. Nengke ngumbe carante kene tetep kuat imante? Make senggaq-nggaqne carante angkat Nabinte ubah prinsip idupte. Apaqne teubah? Wawah idup semate-mate mete seneng. Akeq ku seneng, ye bahaye. Karena kumbene, karena seneng sino ndeqne berkekelan di dunie sini. Karena sifatne dunie ni sementare. Pasti sementare susahte, sementare seneng no. Jadi ape tepete leq dunie? Tepete ketenangan. Is tepete idup tenang, tepete. Ngumbe carante ken idup, tetep idup tenang? Selalu inget neneq. Noh. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Al-Quran menang, ketahuilah bahwa dengan berzikir, dengan mengingat Allah, miaq atinte jari tenang. Jadi mun te mele tenang, ilangang makhluk no lengan ati no. Ie pun araq aran istilah zikir khofi, zikir ismu zat. Nah, selalu dang ngetek atinte nyebut Allah, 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 Allah. Akeqne selalu bantu ite untuk ngalihang perhatian atinte lengan selain Allah menuju kepada Allah. Tesusah, teseneng, tetep ngetek atinte Allah, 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 Allah. Akeq ndaqne terlalu fokus ketuk peralihan atinte. Terus ketika ne dateng seneng, tetep semangat ibadah. Dateng susah, balaq, penyakit, ujian, tetep semangat ibadah. Ie pun due jalan padahal itu si Nabi untuk ngadepin keadaan idup. Dan nggak due, syukur kance sabar. Karena leq due sine taoqne kumpul iman no, kata Nabi. Al-imani nisfani. Iman sino terbagi jari due taoqne. Nisfun fis sabri wa nisfun fis syukuri. Setengahne leq sabar, setengahne sino leq syukur. Kumbe nape sabar sebutne pertame? Karena sabar sine ie kedudukanne sifat para nabi. Ie berat sabar nu. Mudah senyuruq batur te siq musibah, mau ujian, balaq, penyakit ngenang sabar, ie berat. Lebih mudaan syukur nu. Karena seneng dateng. Seneng ne kan leka akal pikiran tenang, seneng atinte. Mudah te besade, kedi-kedi ai lah, duit kepeng sade. Kepeng misalnya kan, laguq ketika dateng susah ini berat. Nah, berat ya pun. Gam-gakne sebutne mun syukur kata sida Allah, anisykurli. Pada bersyukur, berterima kasih tipaq. Mun dengan sabar, innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya ada sida Allah beserta orang-orang yang sabar. Laguq sabarne ye berat deh. Kita mudah nyebut dia nengke tesehat, ba. Syukur ini. Laguq jemaq ketika tesakit, kau itu sabar atau ndeq? Berat. Berat, angke hati-hati deh. Kedi-kedi nyuruh dengan sabar, dengan si sakit berat. Berat karena sabar. Karena sabar sino pangket para nabi. Ie pun dengan syukur, pandai bersyukur, belum tentu ne tao sabar. Laguq dengan si tao sabar, pasti ne tao bersyukur. Pada mare dengan adil, leq saat ne seneng, insya Allah tao ye adil. Laguq jemaq leq saat ne siliq, ne marah, sulit adil. Sekat adilnya pun sulit adil, sabar pun masih sulit. Nah, laguq ungkat Nabinte, leq due sine taoqne kumpul iman. Ketika dateng seneng, dateng nikmat, pandai bersyukur. Ndaqne sampai melalikan. Tetep giat ibadah, inget Neneq. Ketika ne dateng ujian, balaq, penyakit, Kita berusaha pada sabar. Sabar dan berharap terus kepada Allah. Berharap doang tipaq Neneq. Noh, kan Allah somad. Muq ite ujian, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muq ite balaq penyakit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selapuqne lengan Deside Allah, kembaline tipaq Deside Allah. Yang berat laguq deh, karena iman sini. Namun tetaoq siq due sini syukur kance sabar, insya Allah tetep iman. Nah, jadi kan syarat so iman tipaq surga ini kan kuat. Akhirnya tetep kuat. Ndaq gara-gara seneng te, ndaq gara-gara susah te, miaq ite males untuk nginget Neneq, males ite beribadah. Jadi ndaraq sakut pautne sino. Temu kesenengan, temu ujian, ndaq lupaq kewajiban te tipaq Deside Allah, karena ie hakne Deside Allah tipaq selapuq hamba. Yang pun Nabi ente ngenang, ahaqqallahi alal ibadi ayya'budu. Ahaqqallah, ahaqqal abdu ilallah, jadi hak hamba tipaq Deside Allah. Sino eraq leq akhirat mbe lagi azab ite apabila leq dunia sini tepenuhin juluq hak Neneq. Noh. Nabi ente ngenang ahaqqallahi alal ibadi, hak Deside Allah tipaq selapuq hamba sino, ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'. Semata-mata te beribadah tipaq Deside Allah tanpa mensekutukannya dengan barang sesuatu apapun. Ikhlas beribadah tipaq Neneq, karena hak Neneq tipaq ite. Jadi ite sino leq dunia sini ndeq naraq hakte tipaq Deside Allah, siq araq kewajibante tipaq Deside Allah. Laun leq sesame makhluk, ampoq naraq aran hak kance kewajiban. Siq sekeq bedoe hak, berarti jadi kewajiban semetonne. Hak semetonne jadi kewajiban, terus jadi semetonne. Timbal balik hak dan kewajiban. Laguq makhluk kance Tuhanne, makhluk cuman bedoe kewajiban tipaq Tuhanne, Tuhanne cuman bedoe hak tipaq makhluk. Laguq araq kelanjutan hadis Nabi ente ngenang, ahaqqal ibadi alallah, hak hamba tipaq Deside Allah sino, ayyu'azzibuhu, Deside Allah ndeq ne gen siksa ie eraq. Laguq sine ndeq ne jari kewajiban Deside Allah tipaq ite. Laguq te pade yakin, innaka la tukhliful mi'ad. Sesungguhne Deside Allah sino ndeq ne girang ingkar janji. Insya Allah, mbe hambane siq taat leq dunia, bejemaq kite sade tambahan nikmat leq akhirat, surga Deside Allah. Mbe hambane siq ndeq taat, siq girang gawe kemaksiatan, be insya Allah, gen tekoloq siq Deside Allah leq tempat kerjene, ie sino leq nerakene Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini wah janji Neneq, deh. Laguq intine, ndeq tekanggo monis batur. Ndaq gara-gara laun gitaq te girang gawe kemaksiatan, sehingga pas meninggal dunia, ndeq ku gawe nyolatin, ie girang gawe sekenoq, gawe sekeneq. Kan ndeq tetaoq rahasia Neneq laun. Sang leq saat sakratul maut nemu ie hidayah. Terus adeq siq Deside Allah taubat sebelum sini leman tepa cabut nyawa, kan husnul khotimah. Sedangkan ite sing anggap ite wah taat ibadah, taat ngaji sembahyang, bisa jadi jemaq leq akhir hayatte su'ul khotimah, wallahu a'lam. Yang perlu suruh ite terus gawe ketaatan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Terus beribadah tipaq Deside Allah sampai kepada mati. Sampai ne dateng sesuatu siq te pade yakinin, ie sino al-maut. Sampai wah ndeq temampu ibadah karena uzur. Selamat. Ya, pokoknya selalu berdoa ngenang, "Ya muqallibal qulubi, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Kita berharap akan selalu tetaat sampai kepada ninggal dunia. Nah, ini sekediq mengenai iman siq kuat, ya. Laguq selain iman siq kuat, iman siq menuju surga sino, selain ne kuat, harus ne mustaqim. Apa arti mustaqim? Oh, lurus. Ne kuat, laguq ne lomboq-lomboq. Ne lurus-lurus. Biaran iman siq lurus, iman siq baik, iman siq bagus-bagus. Be tetepanto ya iman siq bagus sino. Kuncine panto ye leq ucapan. Oh, leq pemunyi. No. Umbe ucapan lisante bagus atau ndeq, lompoq atau ndeq, panto diriq, ndaq panto dengan. Panto leq ucapante tuh. Ha, karena iman selain kuat no harus ne bagus. Mbe lengan temanto ye, gitaq bagus atau ndeq pemunyi. Yang ko hati-hati tepade ngeraos. Nggih. Hati-hati tepade berucap sino meskipun menurut te baik, bagus laguq pikirang juluq. Bagus ke sine nerimaq ye siq dengan. Yen ku sampeang ye ndeq kene malu. Yen ku sampeang ye ndeq kene sakit angen, anu. Ye kene فكر قبل تفعل ولو كان حسنا. Pikir bagus-bagus juluq. Segale pegawean, terutama ucapan te. Baikne laguq belum tentu ne baik siq dengan. Harus berusaha terus ucapan te ndaq ne kasar-kasar lah. Selalu ucapan kalimah-kalimah thayyibah, kalimah-kalimah siq bermanfaat, siq bau miaq aten batur te siq denger ye seneng, ndeq ne tersinggung, ndeq ne malu. Ndaq ne sekediq-kediq tekaget doang, nyumpaq kasar. Nah, ino tande ate keras. Mun ate siq terus Allah, Allah atene, yen ne kaget doang, kalimah thayyibah. Bisa jadi astagfirullah, jadi subhanallah. Lah spontan tanpa ne pikirang. Karena wah biase bergerak atene. Laguq mun siq biase mate keras atene, ne kaget doang ne nyumpaq. Hati-hati deh. Ini hati-hati, ucapan te tao harga diri te. Baik buruk te tergantung lengan ucapan te. Mun baik ucapan te, insya Allah bagus harga diri te. Terhormat te. Karena ucapan sini yang perlu ite hati-hati, karena mun wah sugul, mun wah teucapang ye, jeraq ite ipine wah. Sai ipine, telinge siq denger ye. Ndeq ne bau tetarik malik. Yang perlu hati-hati. Yang pun hikmahne leq wajah te sine teciptaang ite bepasang-pasangan, cuman sekeq sine ndaraq pasangan. Misalne telinge due kiri kanan, penggitaq mate due kiri kanan, lisan tengah sekeq. Ini sebenarnya jadi ibroh, seharusnya lengan atas juluq ampun turun, ndaq lengan bawaq ampun teak bahaya. Seharusnya ampun tekanggo ngucapang ye, ne bagus-bagus juluq siq tendenger, ne bagus-bagus juluq siq tenggitaq ye, baruq tekanggo ngucapang. Laguq goyo. Ye nyalip-nyalip doang deh. Ndeqman pedas ite bedenger, ndeqman pedas ite begitaq, wah keleos-keleos diriq lisan. Karena mun wah sugul bahaya. Ucapan lisan sine senjata mematikan. Ye sine senjata siq ndeq ne kanggo terpeleset lengan sasaran. Beda mun te ngadu panaq, tao doang ye meleset. No target te lain tahanang. Pistol pun ngeno mas. Laguq mun lisan sine ndeq ne gen salaq sasaran. Pasti ucapan sine ape gen sengkena ate dengan. Nah, sedangkan ini aten manusia, siaran manusia sino mun wah bakat atene sekat obatan. Beda mun awak te bakat, ngumbe-ngumbe parah. Nah, penggitan nih, mudah te mete obat. Nah, laguq mun ate sine bakat, nauzubillah. Mun wah bakat, ne kena, ne salaq, salaq doang dengan. Nah, muncul kebencian, kedengkian. Mun wah dengki, benci leq aten te, jangankan ngucapang gawe kesalahan, bete beleqang ye, ne kena doang, ndeq ne kanggo kena. Ne cengen te jari manusia. Mun wah tamain ite siq penyakit hasud, penyakit dengki, penyakit dendam. Ya, hati-hati deh. Ini ciri-ciri hati apa sino? Ya, anu sifat bahimiyah, sifat subu'iyah. Sifat hewan, sifat hewan buas. Ndeq ne kanggo ke sekenaq batur ne hewan, panjul ne doang. Nah, ngono lah gambaran aten. Hati-hati deh. Maka hati-hati terutama siq yang kena ino lisan. Selalu juga pernah bintang ngenang man somata naja. Sai-sai lueq tedoqne selamet. Wah. Kebalikanne, mun dengan siq lueq raosne, lueq pemuniqne, insyaallah gine lueq salah. Lueq nungkulangne, lueq lebih kurangne. Laguq mun wah lueq salahte, tende lueq dosante. Mun wah lueq dosante, cocok wah balente nerake. Wah. Beratan timpang. Nek ucapan. Yang pun Nabi ente ngenang, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Sai-sai ngaku diriqne beriman tipaq Deside Allah, kance beriman tipaq hari kiamat, maka hendakne berkata yang baik-baik, atau ne tedoq-tedoq. Pikiran bagus julu. Yang te berucap ndeq kene tersinggung. Misalne de jujur aloq de misalne. Baruq ngene yang kata sepeneq ni. Ngene yang kata ngeno ide rubin. Taoq te dengan gibah dengan itu nyampeang malik. Le keranteq ni dengan ni. Ngene yang kata nyebut ide. Terjadi manusia, kena bintang ngenang khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia, sebagus-bagus manusia, siq bermanfaat untuk manusia siq lain. Ucapan te ne bermanfaat. Ndaq terjadi virus. Siq sai nite misalne terjadi mentoaq, terjadi mentoaq, siq selalu jauq aiq, selalu jauq obat. Ndaq terjadi mentoaq, misalne jauq api, jauq penyakit, terjadi menantu, terjadi menantu siq selalu jauq aiq, selalu jauq obat. Ndaq terjadi menantu, jauq api, jauq penyakit. Terjadi ipar, selalu jauq aiq, selalu jauq obat. Ndaq terjadi ipar, jauq penyakit, jauq api. Selapuq te selalu jauq aiq, mel miaq kedamaian. Ketika araq api, araq siq tenyebuq ie. Kan terjadi suami istri, istri jauq api, suami jauq aiq. Suami jauq api, istri jauq aiq. Nah, araq ndaq api lawan api, pokokne kebakar selapuq. Maksudnya apa? Kita jadi mentoaq demi kebaikan anak te, ngono. Pikiran, ndaq ngenang anak te memelon. Entem bejulu seninaq ni doang. Kangenan ente seninaq daripada aku mah. Kangen teka anak te. Dia susah, susah kita milu. Ndaq keno anak. Bingung dia lo. Sehingga si anak, meh, ku inangku ku bela. Temudin seninaq. Kemudian bedendeq merari, kan? Cukup wah urus dengan toaq. Dendeq merari. Anak kumbe seninaq tanggung jawab sepenuhnya si suami. Karena wah laeq serah ie siq amene, ku tikah epe, wah terimaq ne, ku terimaq nikah anak pe ma. Tu ribut malaikat wah bergetar aras. Ya kumbe ne, karena tanggung jawab dunia akhirat si bapak beralih tipaq si suami. Yang pun hati-hati ketika araq pernikahan, ilangang kebiasaan bejorak-jorak, beroje-roje no. Pilen saksi no ndaq dengan fasik piaq jadi saksi nikah. Dengan ndeq wah sembahyang jadi saksi. Biar kalian sah. Saksi no dengan si ndeq ne fasik. Dengan si terjaga, jaga waktu sholat, ino jadi saksi. Karena masalah nikah perkara berat. Ilangang kebiasaan bejorak-jorak lu nikah. No. Bakalan ndeq ne sah, ndeq ne sah, bakalan ne sah, ne sah. Ini wah sah, paran ndeq sah. Hati-hati. Mun sah sekali babat, sah jari. Wah. Jadi biar kan berat. Nah, ini angka perkara sih. Angka kita jadi dengan toaq, bah, untuk kebaikan anak. Karena dengan toaq tipaq anak, dia sabar. Deh. Ndaq cemburu, terutama memang Nabi ente kecemburuan sino ketika mertua nine kance menantu nine. Girang sareng cemburuan. Nengke ine ne kirimang ne, ine-ine ne doang percaya, ne percaya beli seninaq. Nengke sini senina, sisi ina anak seni senina na doang percaya, dia percaya aku. Yang dia ampun payu, maaf itu si mama kena stroke tu dari tempat itu. Lah mikir. Penyakit tu dengan pikiran. Ya, dia akan jaga, namun dia milih minta sehat, itu sehat. Kita jadi menantu ngeno. Selalu pada jauh air, selalu pada jauh obat. Ketika araq api, sebuq ye becat. Ketika araq penyakit, jelap obatin ye. Misalnya ite jari menantu, laeq si anak kance dengan toaqne bejarak ye. Sang temudin ye. Ketika tuah jari menantu, jauh aiq, jauh obat. Berusaha sambung ye antara anak kance dengan toaq. Kangen suami no dah. Karena semamaq sino surgane leq inaq amaqne. Istri sino surgane leq semamaqne. Ndeqne leq inaq amaqne to surgane. Jadi istri, leq bapaqne suami no to surgane. Laguq tetep birrul walidain, tetep berbuat baik tipaq suami, tipaq dengan toaq. Deh. Nah, karena kan laguq mun anak mame sepenuhne milik ine. Nah, meskipun ite si mame aja, kedakaq tuah merariq, tetep inante milikne ite, inante sino. Budakne ite, hakne sepenuhne tipaq ite, amante sepenuhne tipaq ite. Kan yang pun araq kejadian lain, deh, ketika sopoq dengan nine no kan, tekabarin ye bahwa inante sakit keras, di dalam petene, apa, dengan nine sino, mah, ndeqman mu izin dengan semamaq. Laguq angen anak tipaq ine luar biasa, kan? Laguq hanya sampean, ndeq nempuq ketiq karena ndeqman mu izin. Si jemaqne ketuq malah dengan sino bebadaq. Seninaq maq inande sekarat, wah. Sepanasan, merebasan, laguq ide doang petene jari anak. Pegah dengan nine sino, ndeq kuman mu izin dengan semamaq. Ndeqne bani beketuq. Sehingga ketelu kaline ninggal inene sino. Tekene wah ninggal dengan toaqne nangis, we. Laguq ndeqne bani ketuq, karena ndeqman araq izin dengan semamaq. Ya kumbe ne karena semamaqne kenjengkene perang jihad bareng Rasulullah. Tuh ketika sepulang Nabi dengan perangne, telaporang dengan inene tipaq baginda Nabi. Eh, durhaka kanak ine kan. Ndeqne kangen dengan toaqne. Wah, tiang tanggor dengan sakit keras, ndeq mele dateng. Sakaratul maut ndeq mele dateng. Ninggal dunia pun ndeq mele dateng. Alasanne karena ndeqman mu izin dengan semamaq. Siapa kata Nabi ente? Oh, ie aran dengan nine ngabdi semamaq. Dengan nine solehah. Jadi dengan berkat pengabdian leq semamaq nengkat Nabi ente, ie jadi sebab Deside Allah ngampunin seluruh dosa-dosa inene. Sebab pengabdian semamaq. Ndaq ke laun ide laun husnuzon mangkat. Ketika ndeqne bau dateng, oh, sang ndeqne man bebadaq, izin leq suamine. Araq husnuzon, ndaq semata-mata ndeqne ketuq, ie durhake, nganten ndeqne ngeno. Deh, anak wah beralih laeq wah tanggung jawab tipaq si suami. Nah, ngeno pun seorang anak mame harus tepinter-pinter ite si mame. Dengan toaqte ite tetep jari anakte, seninaqte ite jari pemimpin. Setiap pemimpin daging mintai pertanggungjawaban eraq di hadapan Deside Allah. Laguq seorang anak harus kewajiban untuk mengabdi kepada ibu bapak. Maka ite tepinter-pinter. Tetaoq inante kance seninaqte, jate Malaysia, ngetao date kirimaq, dia tersinggung. Seboq-seboq. Ilah ya, ni untuk inangku. Seboq-seboq sade ya. Ni untuk seninaqku, ndak taoq si inan pernah kiriman. Untuk kemaslahatan, untuk kebaikan. Nah, ini intinya, ite tepinter-pinter si mame. Ndak kelon temilih mbe. Ndak pilih salah satu. Dedua pilih. Ketika temilih dengan toaqte seninaqte ndeq, zolim ite. Ketika temilih seninaqte dengan toaqte ndeq, durhaka ite. Pada dosa beli. Harus pinter-pinter ite ngadok si mame. Yang kaq asik-asik kita suami no ibu-ibu ya. Ya berat. Dua posisi soalnya ya, harus tetep ngabdi tipaq inaq amaqne. Si kedua tanggung jawab leq seninaq anak. Ini kanggo harus ndak biang ya pilihan. Seharusnya untuk kebaikan si anak itu yang tua kan, untuk kebaikan lapangan dada no, untuk kebaikan anakku kan, seninaq anak jari, wah jari. Mesti kan insya Allah jemaah kan mudah patuh. Mentuaq nine, kance menantu nine, wah, subhanallah. Lueq sifat luar biasa. Malah lebihan siq ngangen mentuaq daripada anak. Maka bagus-bagus kasih bareng-bareng deh, jari mentuaq, jari menantu, jari ipar, kepada bareng-bareng tetep kepada juai, tetep jauh obat akeq selalu bermanfaat, datengang manfaat. Karena iman tertinggi sino datengang bahagia leq atin manusia. Ndaq datengang kesusahan. Nah, tanda iman baik. Selain ne bagus sino, ndah iman sino harus ne lurus. Harus ne lomboq-lomboq. Apa kena lomboq? Jujur-jujur pemuni. Noh, ucapan no harus ne lomboq-lomboq. Yang pun angkat gurun tiang laeq, ne dalem gurun te keselapuq. Ni petang gurun te ndah no selapuq te. Almaghfurullah gurun te laeq. Deh, mangguru sepi apa ngena selalu yang ngena ne dalem keilmun te, ne dangkal keilmun te, ne ngompal keilmun te, ne luas keilmun te, ne sekediq keilmun te, ndaq ne sampe ndeq naraq sesekeq. Apa sino? Jujur. Mun ndeq naraq sesekeq sine, ndeq tegen ku sampe tipaq surga Neneq. Enggak sekeq ilmu surga, jujur. Lomboq-lomboq ngeraos, lomboq-lomboq muni. Ya berat ke pelomboq, nah, tu mudah. Nah, mun tenunjuk langan kan mudah. Padahal sang mudah langan lomboq, dah sampe bae. Nah, gua girang teperi, nikung-nikung kan. Araq doang tikung leq tengah jalan pun, nah, jalan tipaq surga no, ya lomboq. Laguq ya licin. Ya lueq pempang-pempang nah leq perjalanan no. Yang pada sampe girang tebengkok kan. No, apa tejaga ucapan te? Karena ucapan sini kunci lurus lomboq atau ndeqne iman. Karena bintang ngenang la yastaqimu imanuhu abdu. Ndeqne gen lomboq, ndeqne gen lurus iman seorang hamba sino hatta yastaqimu qalbuhu. Sehingga nelurus julu atin. Wala yastaqimu qalbuhu. Ndeqne gen lurus ate hamba sino hatta yastaqimu lisan. Sehingga nelomboq-lomboq julu ucapan lisan. Karena cara lisan sini, sino ya lomboq, ya ndeq, ya diri. Apalagi kita terpercaya si dengan tenungkulang ngeros kuasa dulu. Yang pun mun ndeq telomboq, kena ite sifat nifak. Nifak sifat si ndeq lomboq. Munafik dengan si ngelakuang nifak. Karena munafik. Dengan si ndeq lomboq, karena munafik. Berarti si munafik ya diri. Berarti mun tengeros, si tungkulang, temu tenungkulang. Kenapa nungkulang dengan? Nungkulang diri. Nah. Yang pehukumnya kena leq diri te munafik nifak. Sedangkan munafik sino lawanan dengan iman. Yang pun Nabi te pada ite ngenang ayatul munafiki salasun. Ciri-ciri, tanda-tanda dengan munafik sino telu. Iza haddasa kadzaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tumina khon. Mun ngeraos, girang nenungkulang, tanda dengan munafik. Mun percaya ia, girang ne berkhianat, tanda dengan munafik. Mun berjanji, girang ne ngingkarin. Nah, ini janji ini hati-hati nih. Nah, biasa mun dengan ninggal dunia kan, mun araq utang piutang, pasti utang kepeng pirak doang kan, lupa itu utang janji. Karena bintang karena al-wa'du dainun. Janji nu utang. Hati-hati berjanji nih. Mun te berjanji sesuatu, berjanji tipaq Neneq, maupun berjanji tipaq makhluk. Dia berjanji tipaq Deside Allah, nazar. Ya, aku larang kafarat nazar. Yang ku mau ini, ku nyembelih bembeq. Wajib, pas te mau, wajib nyembelih bembeq. Nah, kan ndak berat-berat nazar pun, yang ku mau ini ku puasa 3 bulan dah, berat lalu ini. Dan lalu puasa, sidap lagi di ibu-ibu si masih aktif temune laun. Berukne puasa misalnya 2 bulan 29 jelo. Kari sejelo pun 3 bulan, laguq dateng haid no. Batal, ulang malik. Sulit. Kamu menajar si mudaq-mudaq, mudaq-mudaq ku nyembelih manuk, ku nyembelih kedit. Kan mudaq-mudaq, dia boleh aluq najar. Laguq si paling bermanfaat yang mana-mana yang ku mau ku bersedekah tipaq anak yatim kan lebih berkah. Deh, jadi ku bersedekah tipaq dengan si ndeq mampu lebih bermanfaat. Ndaq mesti beli-beli bahkan. Karena nazar ni janji tipaq Neneq, namun ucapan te sesama makhluk dia janji tipaq makhluk, keduanya wajib untuk kepada bayar. Hati-hati deh. Kamu te berucap ne pikir ne lomboq-lomboq, ne bagus-bagus, intine ndaq ne lueq-lueq aluq pemuni no. Ne lueqan pemuni ate besaraan deh sambil te bertafakur. Hisab diri te lebih bermanfaat. Nah, karena memang pun ucapan no lueq-lueq tidak cuma dengan nine doang kan dan meme lueq masih raos. Yang pun tuah yang ngitung ya laguq merongkat turun telek kumbeqne dengan nine lueqan raosne kance dengan meme. Karena kebanyakan dengan nine lueqan gigine daripada dengan meme. Karena mun dengan meme kebanyakan ya 29 lueq gigine. Laguq mun dengan nine kebanyakan 30 lueq gigine. Maka lueqan raos dengan. Laguq mun araq dengan meme 30 lueq gigine ba dengan meme todokan nine jadi deh. Raos nine kan lupas lueq raos. Laguq kan mun ibu-ibu beda. Lueq raosne lueq pegawean. Mun dengan meme biasane lueq raosne telir pegawean. Pada raos laguq pegawean tondiq. Mun dengan nine kan wajar. Suahan pegawean lueq raos kan lelah. Anak senjatan dengan nine ya ucapan. Ngombe-ngombe siriq kan itu si meme tedoang dengan nine ngombe ya lelah, maklum ya lelah. Nah, karena dia seribu pegawean kan ngorasin, ne mongkaq, ne mopoq, ne ngelayanin anak, layanin semamaq, lah lueq gawe. Yang pernah sebut si Nabi dengan nine no ahlul bait, dengan nine no ahli bale. Yang pernah seriri bale no karena araq dengan nine, dengan nine no pengatur dunia, yang pun dengan nine no salah sopoq isin dunia si telu. Salah sopoq dengan nine isin dunia, dia ngatur dunia. Ampun tegagah, jadi semamaq kan dengan nine, dengan nine tu ngatur kita. Nah, laguq iya tu kelebihan deh. Maka maklum lah ibu. Aku menara dengan meme, lueq raosne berarti ya lueq gigi dengan nine. Hati-hati deh. Nah, laguq intinya sini insyaallah hati-hati ketika lueq ucapan te selalu jaga ne lomboq-lomboq doang pemuni no. Karena tene lengan mudaq teme syaitan no. Yang pok Nabi tengenang, "Uhzun lisanaka illa min khair, fa inna fazalika taglibu syaitan." Tahan doang ucapan no, kecuali leq ucapan si baik-baik, fazalika taglibu syaitan, ngeno cara te mencegah godaan syaitan no. Jadi cukup dengan "A'udzubillahi minasyaitonirrajim", laguq ngeros nungkulang, mah semakin kebuka lawang. Yang pun perhatian ke sahabat Umar bin Khattab, apa ngena? Jadi syaitan sino ternyata bedue ya keturunan. Bedue ya pepu jari, bedue ya anak jari. Ungkap sahabat Umar bin Khattab, syaitan sino bedue ya anak jari lueqne siwaq. Siwaq lueqne masih betang ingat aranne. Si pertama aranne Zalitun. Si kedua Watin. Si ketelu aranne Akwan. Akwan. Si keempat aranne Khabbab. Si kelima aranne Murroh. Si keenam aranne Masyud. Si kepitu Dasim. Si kebalu Walahan. Si kesiwaqne aranne Lahus. Ini anak cucu setan, ini keturunan setan. Ini tugasan ini. Mara malaikat Jibril, dia sekeq aran Jibril. Jibril no komandan sekeq, sia bedue tentara. Israel bedue tentara. Dia kan ke-10 due malaikat kan, seketi 2 laksa kan. Due malaikat deh. Intinya sira bedue bala tentara masing-masing, ngeno pun masih setan. Ya bedue keturunan. Si pertama aranne Zalitun. Be tena tugasan lo Zalitun no. No, ingat ibu tiang deh. Kamu udah temu pekan, oh, lo Zalitun, setan teneng. Maka baca, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa daimun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Doa temu pasar, kan umum deh. Kanak-kanak doang ngapal. Ngapal. Nah, gini lo, Zalitun aran setan leq peken sino, tetugasan leq peken, gen ganggu pedagang pembeli no. Kata kita, ya pun Nabi tengenang seburuk-buruk tempat WC kance peken. Laguq Nabi ente seneng ye meken. Ada seburuk tempat. Laguq Nabi ente seneng ye meken. Girang ye leq peken Nabi ente, karena ye jiwane pedagang Nabi ente kan, dengan masih becikne pedagang. Bareng sebinine leq Siti Khadijah masih jadi bos kan. Nah, laguq ampunan aja seburuk tempat, coba perhatian peken macem basan dengan. Si toaq antaqne, kebalik basan kan. Si toaq tantaq, si becik tesidaq, kebalik. Si toaq tantaqne, si bawaqne sidaq. Nah, ya. Coba perhatian peken kita, nah, ucapan peken deh. Yang pernah sebut cina seburuk-buruk tempat. Laguq tono si ganggu ye aranne lo Zalitun. Si kedua aranne lo Watin. Bete tugasan lo Watin. Bete tugasan nggih. Tuleq dengan si mauq musibah. Ujian, balaq, penyakit, be akhirne putus asa, akhirne berburuk sangka tipaq Deside Allah. Ampun sabar. Deh, ketika temu ujian, balaq, penyakit, enggak-enggakne cara bersandar tipaq Deside Allah, mohon pertolongan tipaq Deside Allah. Enggak-enggakne taon doa, usaha, doa, usaha. Berarti empe sariq itu terbaik bah kita. Intinya kan penghibur dengan Nabi ente, ndeq neman tersebut kita sino dengan benar-benar beriman, si ndeq teman lolos dengan ujian. Yang pun sabar no berat, lebih beratan daripada syukur. Nah, laguq ye tugas si ganggu aran lo Watin. Si ketelu aranne lo Akwan. Be telu Akwan sino. Tu tono koloq ye gin ganggu bapak-bapak kadus, tao nah. Bapak-bapak kepala desa, bapak bupati, bapak gubernur, bapak presiden, tao nah. Tuh, ngumbe pada ganggu ye, akhirne zolim leq rakyat. Akhirne terus berlaku zolim. Hati-hati angkaq para pejabat, sing ganggu ye aran lo Akwan, aran setan. Yang pun lueq tegitaq, wah-wah leq manis, pemuniqne lah, nunduk doang. Pas-pas tayak, mah, temudin, hede tandaq ite. Mun ateh gerak, nandaq ite, jemaq ne butuh, peru, ne pete tejolok, metok ne pete ni. Laguq mudah-mudahan pemimpin te pemimpin-pemimpin adil deh. Ketika ne butuhang pete ne ite, ketika ne wah mauq, ndaq, ndeq ne pete ite ndah kan, akhir ndaq ne zolim kan. Nah, karena pemimpin si ndeq ne zolim, pemimpin si adil, salah satu haram temakan siq tanah. Nah, itu juga jadi hisab masih lebih berat pemimpin adil deh. Karena godaan dunia ye beli soal tono. Nah, si keempat ne sino aran lo Happap. Lo Happap sino mbe tugasan ye. Si gina ganggu tu tono koloq ye leq majelis-majelis maksiat. Sehingga lueq ternyata dengan nginem-nginem khamer, ririq-ririq, bejudi ririq-ririq, be akhirne seneng gawe dose. Yang pun Nabi ente ngena dengan si ririq gawe dose, jemaq kine teme nerake dalam keadaan menangis yang teresak-esak. Dalam keadaan menangis. Hati-hati deh. Berarti iman te sino cabut te mun ririq-ririq gawe dose no. Nah, si kelima ne aran lo Murroh. Cara lo Murroh sini betul tugasan ye. Tuleq orang-orang kaya. Nah, angkaq dengan-dengan kaya no, no ganggu ye lo Murroh aran setan. Mbe pernah ganggu ye, be akhir ndaq ne dermawan. Akhirne terus merasa takabur, terus lale siq urusan harta. Ini aran setan lo Murroh. Si keenam ne aran lo Masud. Lo Masud be taoqne, te leq bawaq dan, aran bahasa Indonesia dan, antara semet kance baoq, tengah-tengahne dan kan. Ke bulu tenen deh. Yang pernah sebut bulu-bulu salah awak tu kesebu setan. Ye kesebu ye taoqne jontok. Te leq bawaq bibir te taoq. Ye lo Masud. Yang ngumbe lo Masud, nunggu ucapan te minggu kebuka. Ketika tenyumpaq, ketika tenungkulang, kebuka pintune, temelo masuk ngulu leq kerongkongan te, sehingga mun te becerite, kebiasaan nungkulang, kebiasaan nyumpaq, karena te wah taoq melo masuk. Siq kepitu aranne lo dasim. Betul lo dasim? No, inget pada tepeduli. Lo dasim to leq julu lawang balen te taoqne. Nah, nenunggu ite ketika teme nyelonong, teme salam. Milu ye teme, jampuq ketika teme meneng atin te, ngemuq ite antare suami istri mah. Ketika leq luar je seneng idap te, ketika leq bale je lah minder macem emosi doang, berarti wah teme lo dasim. Mun be cara penyegah ye, ketika te teme bale, ndaq lupaq salam. Araq dengan leq dalem, dakaqne anak te, ucapang assalamualaikum. Ndeq naraq dengan leq dalem sepi, karena ite ngetiq kuncine. Berarti ndaraq dengan leq dalem, bukaq lawang, ucapang assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Mudah-mudah cara penyegah laguq te lali. Mun te ngucapang sene bau teme ketutup pintu bagi lo dasim no. Siq kebaluq aranne lo walahan, lo walahan sine je khusus tetugasan miaq was-was dalam atin te. Terutama untuk dengan siq wudu, kance untuk dengan siq lalo ibadah. Untuk dengan siq sembahyang, sine muncul was-was. Enggak, enggak walahan aran. Apa biasa bilang miaq te was-was? Bau li peneq no. Apa Imam Al-Ghazali, maraq tu tambah ite dengan mame, mun tuah buang air kecil, siq ndeqman te wudu, percikang juluq siq aitne telu kali. Ampoq wudu, bareh ketika te solat, biasane ketika rukuk sujud, girang nalaq resene. Ketika araq resene, yakinang ye, ilangang keraguan, yakinang bahwa ino aiq percikan, ndeq aiq peneq. Kita tinggal was-was. Terus cuma, nah, ketika kita langsung solat, kan, percikang telu kali siq aiq ampoq wudu. Jika araq rese, yakinang aiq ndeq aiq peneq, sino laguq aiq percikan. Cara untuk menghilangkan was-was. Deh, siq kesiwaq aranne lo lakhus, lo lakhus sine, ye batur sahabat dengan Majusi penyembah, no. No, berarti wah taoq te posisine yang pada sida Allah ngenang, "Innahu lakum aduwwum mubin," ya, ya setan sino jadi musuh yang nyata bagi kita. Maka ite ne terutama ucapan sebut te, mah cegah lo masuk no teme dengan cara, "Uhzun," kata Nabi, "Uhzun lisanaka illa min khair." Tahan-tahan juluq ucapan no. Ndaq ne kelepos-lepos no, tahan juluq. Kecuali leq ucapan siq baik-baik. "Fazalika taglibu syaiton," kata Nabi te, ngeno carante mencegah godaan setan no. Maka insya Allah, mun tuah bu nahan kejujuran te ucapan te, maka insya Allah lomboq ite tipaq surgane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelabu waktu. Sampai takwa amal, insya Allah, daun dari pertemuan berikutnya. Ya, kira wah, jam niki sampai ya, sampai lebih kurang nanti yang mohon maaf. Laguq sindeqman kepada akhirin, araq kendeqman jelas. Hamim. Ah, ya. Ya, ya, ya. Wah, nanti maksudnya, akhirnya sesuai hadis nanti. Jadi, mulai malam Jumat, ndak sekedar baca Yasin. Baca dah Hamim Ad-Dukhan. Asbaha maghfurallah, kata Nabi. Isim baca surah Yasin, kanca surah Ad-Dukhan, Hamim Ad-Dukhan, leq malam Jumat, maka jemaq leq waktu subuhne, waktu ampun seluruh dosa-dosa. Ya, kebanyakan kan, ya bagus ya Yasin, tapi kurang sempurna mulai bahasa hadis, kan? Dua sebut sasi Nabi ente, isin baca leq malam Jumat, Yasin kance Hamim Abduhon, asbaha maghfurullah, maka jemaah leq waktu pagi, leq waktu subuh nah, wah teampun dosa-dosa. Maka ganjang beda doang deh. Nah, berarti setelah sino kita baca tabarok, nah, kena jumlah azab kubur, no, kan dari pelindung, mele de sugih, untuk inang baca Al-Waqiah kan murah rezeki. Nah, kan biasanya mun dengan baca surah Al-Waqiah dengan mele sugih deh. Nah, malamnya kesilahkan, laguq si paling utama baca surah Al-Waqiah leq pagi hari. Leq kelemah jerak subuh. Nah, karena eno Al-Waqiah no penarik deh, mempermudah kita mele rezeki, bukan leq waktu malam, bareh tabarok leq jerak maghrib. Nah, mun Al-Waqiah usahayang leq malam bau, laguq lebih utama leq waktu kelemaq membaca surah Al-Waqiah sebagai penarik rezeki, mempermudah. Wallahu a'lam. Qadarullah. Yang fungsinya, deh. Yang fungsi pentakziah. Nah, fungsi pentakziah, karena selapuq itu kan orang berjanji. Maka ketika kita berjanji, insya Allah. Insya Allah, gah maq mun te masih sehat, mun te masih itu kan mudah deh. Insya Allah, jika Allah menghendaki. Masih hendak kita hidup, masih hendak kita ikat, karena terpilih maksudnya. Kamu semata-mata nak, wajib cuma betul. Ya kena al-wa'd. Mun masih insya Allah, mun te beri kesempatan, mun te masih hidup, ataupun mun te ninggal dunia, karena insya Allah te lepas kita dengan dari kota. Karena kata insya Allah. Karena sesuatu siq ndeqman terjadi ke sino, wallahu a'lam. Ilmu neneq kita tahu ya deh. Yang pun sesuatu ndeqman terjadi doa. Siq nengke terjadi syukurin. Siq wah terjadi istighfar. Dengan ampun. Enggak teridup. Siq wah liwat dengan ampun. Siq nengke idup tenikmat kesyukurin. Siq ndeqman terjadi doa andelang neneq tuh. Siq ndeqman terjadi andelang neneq. Maka mun te berjanji, insya Allah. Karena jika Allah menghendaki, jadi mun ndeq napu kecape, maka ndeq terhitung dari utang. Karena araq ilat, nah, deh araq ilat. Wallahu a'lam. Sip. Baik, wah. Saya wah jam setengah 11. Deh, lebih kurang. Aku ba orang kasih perlu deh. Ba mun araq kesalahan batur, janji batur, ternyata ninggal dunia ya. Ba kita karangan muda deh. Ba mun te bau maafang ya alangkah bagus. Mudah-mudahan ringan-ringan sekediq maafang deh. Karena kan Nabi tengah wa an ta'fu aqrabu lit taqwa, sekirang pada saling maafang sino, ya aran dengan bertakwa. Karena ia mendekati dengan ketakwaan. Deh, ini sekediq dari kepada selaku. Tak kena tujuan nak kena lapang. Sekirang-kirang maafang, wah, sekirang-kirang pun selalu dek setiap doa kak kita jaga ate, selalu berdoa ngenang Allah, karena belo-belo, Allahumma aslih qalbi. Doa. Ya Allah, periri aten kaji. Ya Allah, bagusang aten kaji. Mun wah bagus ate sini, insya Allah. Karena bintang ngenang, ala wa inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala wa hiyal qalb. Ketahuilah bahwa leq dalam jasad kesino araq segumpal daging. Mun bagus segumpal daging sino, maka bagus selapuq awakne. Mun sede segumpal daging sino, sede selapuq awak. Apa sino? Ala wa hiyal qalb, kena kita. Ketahuilah bahwa sino aranne ati. Ini ati ini, Pak. Deh, kasih kedi wah endeng. Sing ndeqman berdoa jelas salam, sebab jelas solat, no. Assalamualaikum, assalamualaikum. Doa yang diri, Allahumma aslih qalbi, Allahumma aslih qalbi, Allahumma aslih qalbi. Ya Allah, bagusang periri aten kaji, periri aten kaji. Nah, terjaga ini, insya Allah terjaga. Ya lagu wah, waktu wah, sampai mudah-mudahan naraq manfaat. Karena waktu sampai sing ndeqman kepada akhir. Kalau ada pertanyaan, sing ndeqman kepada akhirin, ya permakluman, makluman. Yang pertama ya jadwal. jadwal pengajian guru kita bareng. Ya. Ada. Nah, Jumat terakhir tu, ya. Kero, ya. Karena ada ketua. Ada ketua deh. Deh, kero, ya. Ya, deh. Deh, kero, ya. Deh, Jumat, Jumat, deh, kero, ya. Ya, karena Rudin mami kan ndeq dapat hadir deh. Kita ganti si guru tindakan Ustaz Haji Samsudin. Karena araq ujurna. Nah, mami kan nganter bija, nah. Nganter bija si mana bija si mana tu nuntut ilmu anak Yaman. Allah deh, Yaman dah. Kedua, ngene dua selaku deh, mudahan selalu perjalanan terpermudah. Murid ajis deh, bijana kas kesekek nama mana bija. Alhamdulillah, Tuhan selesai tebu yereng, ketu wah di zaman, zaman kita. Deh, mudah-mudahan. Ini sudah pernah nabu hadir mami. Deh, terganti mungkin dia nemu umumang ya. Ya, jadwal pengajian mami pada turun tentu di biasa waktu deh sholat berjamaah bareng selesai langsung mulai. Istilah bagi para jamaah si berdua luang waktu ya masih ada sehat no luang waktu. Istilah bareng-bareng pada ramnya majelis atau muzakarah dulu. Deh, bareh, bareh deh, terus ya. Terus seterusnya malam Selasa. Malam Selasa pengajian malam bulanan. Deh, pengajian bulanan malam. Tu leq biasa leq, lebih nengkat leq Kembang Kerang masjid. Nah, masjid dah tahu darat deh. Nah, ada tawaran masjid dah deh. Masjid Nurul Huda. Cahaya petunjuk deh, cahaya pembimbing bau masjid deh. Nah, cuma berarti leq malam Selasa biasa sholat jamaah maghrib deh. Tu leq Masjid Kembang Kerang Lauq. Nah, punten awak deh, di Kembang Kerang Lauq. Silakan jani los betimu, kan mengkol-mengkol pada kendaitan nonton. Si bongkot masih kena deh. Ruya masih deh pas tengah-tengah. No leq Kembang Kerang Lauq. Nah, ini sekali permakluman tiang ulang, bareh tu leq Ruya, cuma leq malam Selasa pengajian bulanan malam, ke tempatnya leq Masjid Nurul Huda, leq Kembang Kerang Lauq. Deh. Nah, ini sekali permakluman yang sampean karena waktu dah sampai di deh, sekarang tidak dulu. Ya, sindiman kepada akhirin, sila dulu kepada bareng-bareng, kepada baca zikir akhir muzakarah. Bismillah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ya, sindiman kepada akhirin, dan kepada lupa pada sekali, dan pada hadiah pahala bacaan Al-Fatihah, lupa selaku guru kita, suah ngajar kita, mudah-mudahan menjadi ingat kepada kita selaku guru kita. Tidak Al-Fatihah. Ya, dari kedua dan kita selaku jamaah yang baru meninggal dunia, maka baru meninggal dunia, tidak pada sekali kepada hadiah pahala bacaan Al-Fatihah. Al-Fatihah. Dan seterusnya, kita keluarga jari kita, tiga jari kita, pada jamaah sekalian, si masih pada nanti mati dia penyakit, masih pada sakit. sakit, dan mudah-mudahan tadi side Allah selalu sabar, nerima rahmat dengan side Allah, siq masih pada ngalami kesulitan-kesulitan di masalah dunia maupun akhirat. Nah, mudah-mudahan side Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kemudahan. Kance bagi para jemaah, dijajari keluarga jari, siq pada merantau-merantau pada rezeki, baik luar daerah maupun luar negeri. Mudah-mudahan side Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu terus buka selebar-lebarnya jalan pintu kemudahan, pintu keberkahan di dalam pada rezeki. Siq terpenting mudah-mudahan pada tetap di dalam perlindungan serta penjagaan side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq pada berdoa kepada side Allah, sifat hajatan, sifat seterusnya. Silaq, Al-Fatihah. Siq terakhir, tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapaq te, semeton jarin te, kaum muslimin muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Ya, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Akhirul kalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit.